Ia, lea la faitauina le Isaia 58, sue uma i ai Tusi Paia le Isaia 58, fuaiupu muamua e faagata i le 11, Isaia 58, faitau le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 11. Ia, a uma lea, ia ona tatou savalivali lea ma le faatasi ma le Agaga Paia, tonu o lenei mataupu, ia o le tatou o ai lea e tuli le afiafi, ona e leai ni moli eletise o ola i le isi vaega o le atunuu. Ia a maua fai mai Amene. Amen. Ia faitau ia. Ia alaga tele, aua le leo itiiti, ia e leotele e pei o se pu, ma e faaali atu i lou nuu a latou solitulafono, ma e faaali atu i le aiga o Iakopo a latou agasala. A ua latou saili mai ia te au i lea aso ma lea aso, ua latou fia iloa ou ala, e pei o se nuu ua faia le amiotonu, ma latou le lafoai le faatonuga a lo latou Atua. Ua latou fesili mai ia te au i faamasinoga tonu, ua latou faalatalata atu i le Atua ma le fiafia. Se a le mea ua matou anapopogi ai, ae te le silasila mai? Se a le mea ua faatigaina ai matou e i matou, ae te le silafia? Faauta, o le aso e anapopogi ai outou, ua outou maua ai le fiafia, ma outou faatauanauina a outou auauna ia faia a outou galuega uma. Faauta, ua outou anapopogi ia finau ai, ma misa ai, ma ia tui ai le lima e fai ai le amio leaga. Aua tou te anapopogi e pei o le aso, e lagona ai outou leo i le mea maualuga. E faapena ea le anapogi ou te loto i ai? O le aso e faatiga ai le tagata ia te ia lava, e punou ai ea lona ulu e pei o le fiso, e fola lona moega i le ie talatala ma le lefulefu? E te faaigoa ea lena mea o le anapogi ma le aso e fiafia i ai le Alii? E le o lenei ea le anapogi ou te loto i ai, ina ia tatalaina fusi na faia i le amio leaga, ia tatala fusi o le amo, ia tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina, ma ia outou gausia amo uma lava? E le o lenei ea? Ona ia tofitofi au meaai i le ua fia ai, ia aumai i lou fale e ua matitiva ma faasauaina, a e iloa le ua le lavalava e te faaofuina o ia, aua foi e te lafi ia i latou o lou lava aiga. Ona gafoa mai ai lea o lou malamalama e pei o le tafaoata, e taalise ona tupu mai foi o lou malolo, e alu atu foi lau amiotonu i ou luma, e muliau mai le pupula o le Alii ia te oe. Ona e valaau lea, ae tali mai ai le Alii. E te alaga atu, ae fetalai mai o ia. O au lenei, pe afai e te faateaeseina le amo ia te outou, o le tusi o le lima ma le upu vale. Afai foi e te alofa atu i le ua fia ai, ma e fafaga ia maona o le ua tiga, ona alu ae ai lea o lou malamalama i le pouliuli, ma lou pogisa e pei o le aoauli ia. E taitaiina foi oe e le aunoa e le Alii, e faamalie foi o ia ia te oe pe a oge vai, ma faamalosia ou ivi. E avea foi oe pei se fanua ua faasusuina, e pei o le punavai foi e le mate ona suavai. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana upu. Manino lelei ia lelei afioga a le Atua. I le taeao sa avatu ai le upu a le Atua i se vaega o manao le Atua ia faamalamalama mo tatou, ona lea tatou te alu i le anapogi ma le tatalo. Sa faapena la ona fetalai le Atua i le taeao i le Ekalesia lenei i Apia i le tulaga e tatau ona i ai lou ola tatalo. A e tu ma e tatalo, fai mai ia e faamagalo le ua ita mai ia te oe. Sa talanoa la le Atua i le loto faamagalo ia te oe. E le o manao le Atua tatou te o atu pea, o atu pea, o atu pea i le fale tatalo e avatu o tatou manaoga i lea vaiaso ma lea vaiaso, i lea aso ma lea aso, ae tumu pea o tatou loto i le loto ita ma le lē faamagalo. E le manao la i ai le Atua i le mea lea. E manao le Atua i le tatalo, ae manao le Atua i le loto faamagalo. O lea foi o le a faasolo mai pea fono tatalo ma agai atu pea le mafutaga i uta i le fale tatalo i lea po ma lea po ma lea po. A o lea la ua aumai le Atua, ia outou tatalo mai pea ia te au, a ia outou sauni e faamagalo uso e tiga ai lou loto ia i latou. E le o manao le Atua tatou te o atu pea e tatalo ma lea tatalo ma lea tatalo, ae tumau pea lou loto le faamagalo. O le vaega lena o le feau na aumai i le taeao, aua lava le tatou mafutaga tatalo o lo o faia nei. 40+ aso lea e alu ai le tatalo ma le anapogi. A o le po lenei, o lea ua talanoa mai le Atua i le tatou anapogi, po o lou naunau atu i le anapogi a o e faaauau le anapogi lenei. Ua maea atu ia vaiaso e 3 o le anapogi a Tanielu, faaigoaina lea anapogi Daniel Fasting, ona o lona faatautaia le anapogi lea i le auala na faaaoga e Tanielu i lana anapogi 21 aso o lo o i ai i totonu o le Tusi Paia. O lea la na ala ai ona tatou amata i le anapogi lea, anapogi e leai se aano o manufasi. Ma nai nisi o mea fai mai o mea lelei. O mea ia na anapogi ai Tanielu, there's no meat and no good food. O mo meaai e fiafia o ia e ai ai. Aua ia aveesea, aveese ma mo meaai o aano manu. Ia ae tau lava o isi taumafa e i ai vegetables, ia ma isi mea na ia taumafa i le 21 aso. Ua maea atu la le anapogi lena. Silasila foi le Atua i le tatou lena 3 vaiaso. Faapena ona tatou nonomanu ai i luma o le Atua, ina ia faatigaina o tatou tino ma o tatou tagata. Le fafagaina le tino i le mea e manao ai, a ia faapena ona agalelei mai le Atua, ona o i ai manaoga e pei ona tuu i luma o le Atua. Lea ua alu nei le vaega lona lua o le anapogi e tau o le partial fasting. Ua maea i le aso le vaiaso muamua. Ia lea la ua tatou agai atu i le vaiaso lona lua. O le partial fasting e taga ona e taumafa i mea uma, ae le mafai la ona e taumafa i mea uma i le aso atoa, amata mai le 5 i le taeao seia oo i le 5 i le afiafi, ona faatoa tatala lea o oe e te taumafa i so o se meaai, ae faataga na o le vai. E sa le asikulimi e faavaivai ae inu. Lea la o lo o alu le anapogi lena i le taimi lenei e tau o le partial fasting. Na o le suavai po o le vai, vaiauli, tea, coffee, juice. E le o faatagaina se fizzy drink. Ae a oo loa i le 5 i le afiafi, ona pule loa lea o oe i mea taumafa e taumafa ai. Ae vaai taumafa na e fai atu le fomai ia oe, aua e te ai meaai ia, ana lea e mai ai oe. Amene. Fai tagata nei o tafatafa, e a, e i ai ni meaai na fai atu le fomai aua e te ai ai. A o tatou o atu la i le anapogi lea, toe amata foi taeao ona toe faaauau. Faafofoga maia le upu a le Atua i le isi mea lea e manao le Atua e fesoasoani mai ai ia te oe ma au, ina ia talia e ia lau anapogi ma lau anapogi ma le tatou anapogi. Pei ona ou faamalamalama atu i le taeao, ua matua manino lava le Tusi Paia, fai mai le Atua, o ou ala e le o outou ala ia. O ou manatu e le o outou manatu ia. Mai lea o le Atua saili mai ou ala, ana e mamao lava ma tele le eseesega. Lea foi la ua faailoa mai e le Atua, so o se mea tatou te fia faia ia te Ia, e faia i ala o le Atua. Amene. Fai lou uso lena i ou tafatafa, so o se mea e te fia faia mo le Atua, e fai i ala o le Atua. E le faia i ala o oe, e le faia i le mea e te manao ai, e te le faia i tala a tagata, pe te faia i manatu o tagata, leai, e te faia e tusa ma ala o le Atua. Amene. Pe lafo taulaga, fai le auala fai mai le Atua e lafo ai. Pe te alu atu e te tatalo, alu atu i le ala a le Atua. Afai foi e alu atu e vivii, e te vivii i le Atua i le ala a le Atua. Amene. Ia lea ua fai mai le Atua, pule lava oe i le toega auala e te sau ai. Leai. E i ai lava ala o le Atua. Pei foi la ona faamanatu i le Ekalesia nei i le taeao, o lo o i le Atua le pule ma le aiatatau na te talia ai se mea tatou te fai atu, pe na te le talia ai. He has that right. He reserved that right to accept or to reject whatever we are trying to do for him. O lo o ia te ia la le pule lena. O ia lava o lo o ia te ia le aiatatau e talia ai pe le talia ai. E le faia i lou manao, e le faia i lou lagona, e le faia faale-tagata, e le faia faale-aiga. Amene. E i ai lava ala o le Atua. Tatou te suea la ala o le Atua ona fai ai lea, aua a tatou iloa ma tatou faia, ona fiafia mai lea o ia ia te i tatou. O ala la o le Atua i le taeao, fai mai le Atua, tatalo mai, a ia e faama. Faatalofa lou uso la e i ou tafatafa, fai mai ta te tatalo atu, ae faamagalo e le isi le isi. Amene. Faamagalo tagata na e te ita i ai. Ai lava ma se aoga e faapena ona e toaga e tatalo, a o lou loto le faamagalo. O le afiafi lenei, o le anapogi, o le mea e manao i ai le Atua. O le ata o le anapogi, o le faamaualalo lea o lou loto i luma o le Alii. Amene. E i ai agaga leaga, fai mai Iesu, faatoa o ese lava agaga leaga nei i le anapogi ma le anapogi ma le tatalo. Ua fiu le ausoa e tuli agaga leaga. E tasi lava le faatonuga a Iesu o le agaga leaga ma alu ese. Fai mai lea o le fesili a le ausoo, le Alii, a ea le mea na ala ai ona le alu ese le agaga leaga? Muamua fai mai le Alii, se tou te le faatuatua. O le ituaiga situation lea na tou matamata nei i ai, faatoa o ese i le anapogi ma le tatalo. Lea la tatou te i ai i le taimi lenei. Leaga o mea na i le isi, na i ai i totonu o le lisi o le manaoga o tatalo, e i ai mea na i totonu e le ni tamai mea. E le faia i le malosi faafitafita po o le malosi faaletagata. Tatou te moomia le malosiaga mai le Atua. E ala foi lea ua tatou i le anapogi ma le tatalo, ina ia fesoasoani mai le Atua i nisi o mea o lea tatou te tatalo ai ma valaau i le Atua. Amene. O le anapogi la, o le mea lea e o lua ma le tatalo. O le anapogi o le faamaualalo o le tatou loto. Ua le faamalieina o tatou lagona ma ona faalogona, a ia taumafai ina ia faapena ona tuu i lalo. Ua e le fafagaina lo tatou tino i le mea e masani ai, ae o le naunau e fia ai lou agaga i le Atua, ma se i tali mai le Atua i manaoga ia o lo o faia nei. Amene. O se ata o se tagata ua faamaualalo lona loto i luma o le Alii, ma ua faapea atu le Atua, o le a ou le toe ai lava meaai ia, a o lo o i ai lou manaoga ua sili atu la lou manaoga nai lo lou manava, ae ou te manao ia e tali mai. Mai le Atua lelei. You're humbling ourselves, sacrificing the desire of the flesh, but saying to God, God, I need your help. Pei ona taua i i vaega o le tusi lea, lea e fai mai ai le Atua ia Isaraelu po o Isaia i le saili atu o Isaraelu ia te ia. Faafofoga foi lea o le a toe faitau atu le fuaiupu e 2, fuaiupu e 3, faafofoga o le a faitau. A ua latou saili mai ia te au i lea aso ma lea aso, ua latou fia iloa ou ala, e pei o se nuu ua faia le amiotonu, ma latou le lafoai le faatonuga a lo latou Atua. Ua latou fesili mai ia te au i faamasinoga tonu, ua latou faalatalata atu i le Atua ma le fiafia. Se a le mea ua matou anapopogi ai? Ia, fai mai se nuu a latou saili atu ia te ia, fia iloa ala o le Atua. Ia aua o le tasi lena faamoemoe o lenei mea o le anapo. O lou saili lea i le Atua, i fia iloa ala o le Alii ma mea e manao le Atua tatou te faia. Pei foi la la anapogi la Isaraelu sa faia i lena vaitaimi. Sa latou manatu ai e nonofo i le anapogi ma ia saili i le Atua, faailoa mai e le Atua ona ala. Ma o le mea lava lea na fai ai le Atua ia Isaraelu, ia outou saili mai ou ala, ia outou saili mai ou manatu. Lea foi la ua oo mai lea i taimi o le olaga o lenei nuu o Isaraelu, o latou manatu, faia le anapogi, saili i le Atua, po o a mea e manao i ai le Atua. Ia e tasi lona, i totonu la o le anapogi lea a Isaraelu, o lo o faailoa mai ai e le Atua nisi o mea e tatau ona o faauouolua ma le anapogi. O mea e tatau ona o faatasi ma le anapogi i luma o le Atua. Faafofoga foi lea o le a toe faitau le mea na tupu. O le fuaiupu muamua, sue i ai lau Tusi Paia, taofi lea i le Mataio i le Isaia lena e 58. O le a tatou savalivali ai i le Isaia lena, a uma loa ia tatou o lea i le ki le moli a le aiga ia ma kuku se moli gao. Amene. Ia ma tope le meaai i le afiafi ma ao. Tala lea a le Atua ia Isaia perofeta atu, faafofoga la faitau. Ia alaga tele, aua le leo itiiti, ia e leotele pei o se pū, ma e faaali atu i lou nuu a latou solitulafono, ma e faaali atu i le aiga o Iakopo a latou agasala. Sau le faatonuga, Isaia, leotele, pei o se leo o se pū, tau atu ia Isaraelu a latou solitulafono. Ia le amio lea nei mea o perofeta. E leotele ma tau atu i tagata le mea e fetalai ai le Alii. Fuaiupu e 2 faitau. A ua latou saili mai ia te au i lea aso ma lea aso, ua latou fia iloa ou ala, e pei o se nuu ua faia le amiotonu, ma latou le lafoai le faatonuga a lo latou Atua. Ua latou fesili mai ia te au i faamasinoga tonu, ua latou faalatalata atu i le Atua ma le fiafia. Mai, palau i ai, fai ai ia latou. Pei o le latou saili mai ia te au o se nuu amiotonu ae amio valea. Amene. Tau atu i ai ia latou agasala. Ua ou iloa lava la e latou te saili mai ia te au, seia fai atu se amiotonu, se i fesoasoani atu i le mea lea. Pei o le sailiga a se nuu o la e faapena ona fiafia ia te au, ma usitai mai ia te au. A o talaatu o na tala, aumai le Atua, na o le saili mai, a o le le usitai ia o nei tagata ia te au. Fuaiupu e 4, fuaiupu e 3. Se a le mea ua matou anapopogi ai, ae e te le silasila mai? Se a le mea ua faatigaina ai i matou e i matou, ae e te le silafia? Faauta, o le aso e anapopogi ai outou, ua outou maua ai le fiafia, ma outou faatauanauina a outou auauna ia faia a outou galuega uma. Mai lea o le Atua, fai lea i ai aua la e fesili. O la e tuufesili fai mai, o le a le mea ua matou anapogi ai ae le tali mai? O le a le mea ua matou anapogi ai ae le o vaavaai mai lava le Atua i lenei mea e fai atu? O lona uiga, o la e fai le anapogi, ae le o tali mai lava le Atua. O mea ia la e tatou savalivali ai nei, isi mea ia la soo mai nei, o mea na la e fai mai le Atua e o faatasi ma le anapogi. E le mafai ona e anapogi tau ina faagaogao'i le laualo, ae le faia ma isi mea ia e silasila mai ai le Alii. Amene. Pei lava o le taeao, aua le tu ma tatalo, na o le faataunuu lava o le tatalo, a o le loto ia e a? E matua ita, e matua leaga lou loto, o le matua eleelea o lou mafaufau. Pai le Alii, oi e leai, e le o le mea lena ou te manao ai e tou te omai i ou luma ma tou tatalo mai, a o lo o matua tiga outou loto i tagata. Faapea foi la la anapogi mai Isaraelu, o le a le mea ua matou anapogi atu ai ae te le silasila mai? O le a le mea matou te anapogi atu ae te le o recognize ina le matou anapogi lea e fai? Why? Fuaiupu e 4, o i ina o le a amata ai le tali a le Atua. Faauta, ua outou anapopogi ia finau ai, ma misa ai, ma ia tui ai le lima e fai ai le amio leaga. Aua tou te anapopogi e pei o le aso, e lagona ai outou leo i le mea maualuga. Ioe. Mai le Atua. Ia la la nga tou anapogi la e fai mai. Ae nga tou te pisaka ua e misa. Nga e fai a tou finauga po o ai e sili, a o ai e malosi le fia maka muamua o le isi. Mai le Atua nga tou te anapogi mai. A o tou mea nga e fai i tagata nga e o outou auauna, o le matua le tonu lava ma le sao. A faafofoga mai foi se aiga o i ai se tagata ese, vaai faalelei le tagata ese lena. E le aoga le anapogi o le tatou aiga, ailoa e le Atua e le o sao lau amio na e fai ai lena. Aemaise foi e o fai pisinisi. E le aoga le anapogi, a o le faiga o lau pisinisi, oka e matua le faamaoni lava le totogiina o tagata na e fai ai lena. Ae oi, le fiafia ia nai tagata, aisea? Aua e le o i ai se amiotonu ma se sao o lo o faia ai. Fai tau tafatafa, ua e le pisa a. E le se upu a le faifeau o le afioga a le Atua. E leai lava se aoga e fai ai tatou anapogi ae faalogo mai aiga la i le tuaoi, o lea e fai atu fusuaga a le tatou aiga. E vai anapogi mai, o la e fai le anapogi ma le talo e avatu le pisa, la le ua palavale mai le isi. End up quarreling, fai mai, e uma ifo lea aso pisa. Uma ifo lea aso tau e misa. Striking your brother with a wicked fist. Fai mai a faapena ona e iu ana tu'i e le isi le isi. Ae le gata i lena, e le amiotonu lau mea la e fai i lou uso. La e taumafai e fai se mea e leaga ai le isi tagata. La la ua toeitiiti lava faapea mai le manava, ua ou fia ai, ua umi lava le faga au a na e fai au mea valea na e fai a. Maumau lava le taimi ou te mole ai. Ia se vaai i lau amio, o le a faamole lava au ae le manuia lau amio na e fai. Ua leva ona fia tautala mai le manava ia te oe. Fuaiupu e 5. E faapena ea le anapogi ou te loto i ai? O le aso e fia faatiga ai le tagata ia te ia lava, e punou ai ea lona ulu e pei o le fiso, e fola lona moega i le ie talatala ma le lefulefu. E te faaigoa ea lena mea o le anapogi ma le aso e fiafia i ai le Alii? Mai le Alii, ia, ua outou nonofo i mo ie talatala, ua tu le lefulefu i outou ulu, ma outou nofo maka faanoanoa ma punou agai i lalo outou ao. Pei outou o le a le igoa o le laau? Ioe. Ma outou manatu, o le anapogi ea le mea lea ou te manao i ai? O le uiga o lou, e ala ona outou faia mea na pei o se mea ou te fiafia i ai i lena mea. Mai e le o le ituaiga anapogi lena lea ou te manao i ai. See, e ese lava le mafaufau o le tagata. E ese le mea la i le loto o le Atua. Amene. Matua le aoga le nofo la le nofo le afo i le a i le lefuefu. Le aoga le uu o le ulu lefulefu. Amene. Le toe usu a uu e uu faasoloatoa ai. Ae faatoa oti lava lau amio la e fai i tagata. E le Atua se koe pogi e lea kou te fai mai ai ia te au ou te fiafia atu ai. A fofoga le fuaiupu e 6. E le o lenei ea le anapogi ou te loto i ai, ina ia tatalaina fusi na faia i le amio leaga, e tatala fusi o le amo, e tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina, ma ia outou gausia amo uma lava. Ioe. Fai mai le Atua, o le ituaiga anapogi lea lea ou te manao ai ia outou. Fai mai a, fai mea ma le tonu, fai mea ma le sao. Tatala fusi o fusi o na e fai mea piopio ai. E te fai ai mea e le talafeagai ma le sao. Loose the chain of injustice. Untie the cords of yoke. Fai mai, mokusi maea o lo o e faapologa ai isi ou uso. Ia, nofo lava oe ma e mafaufau. Po o i ai ni mea faapena o tatou matua o lo o faia e le fanau. Pe i ai ni mea o lo o faia e outou matai i outou auaiga e faapologa ai auaiga. Po o ou tuaoi. Leaga la e silasila lelei le Atua i ai mea. Set oppressed free. Break every yoke. Mai faasaoloko se uso o lo o kiga ia te oe. Ia pe faasaoloko se isi o lo o pologa pea i mea o lo o faapena ona i ai i lalo o lau puleaga, i lalo o lau aiatatau, po o lalo o lau vaavaaiga ma lau leoleoga. Matua, ia e alofa i lau fanau, a masalo na e pressure lava lau fanau ia oulua. Ai o la e i ai se mea o manao ai si ou atalii ma si ou afafine, a o lo e taofiofi mamao lava, oi leai, leai. E faapena ua leva ona fai atu le Atua ia oe, le mea e tatau ona fai. O lea la e te sau i le anapogi le Atua e e alofa mai. E fai mai le Atua, o lea ou te vaai atu i lou anapogi, ae tele lava fusi na e te uumaua e le i matalatala ai se fusiga ia te oe. E tele lava mea e le saosao ia e te faia, ua tatau ona faapena ona faasaoloko. A alu atu le upu a le Atua, ia, faataga le Agaga Paia fetalai ia oe. Aua foi ne i te i ua e faapea mai, e, o ai foi na alu tau i le faifeau la mea sole. Fefe se gutu umi na alu tau i le faifeau. Ou te le iloa ma se mea ia te oe, fai e le tagata o kafa, e le iloa e le faifeau se mea na e tupu i lou olaga ma lou aiga. Pau lava le mea a le faifeau lea e fai, o le lauga atu o le upu na aumai e le Atua e lauga atu i le tatou auuso. Ae ona o le Atua na e fetalai atu ia oe, Amene. I te i foi ua alu atu le feau faapea, po o ai foi lenei gutu umi ua alu tau i le faifeau tatou aiga sole. Oka oka e. Fuaiupu e 7. E le o lenei ea, ona ia tofitofi au meaai i le ua fia ai, ia aumai i lou fale e ua matitiva ma faasauaina, a e iloa le ua le lavalava, e te faaofuina o ia. Aua foi e te lafi ia i latou o lou lava aiga. Se vaai, o mea faigofie, o mea tutupu i aso faisoo, o mea tatou te faafesagai ai i lea taimi ma lea taimi, ae faaleoago tele tatou i ai. Ae fai mai le Atua, o le ituaiga anapogi lena ou te manao ia outou te faia. Fesoasoani i le tagata mativa. A i ai se isi ua sulu mai, fesoasoani i ai. E oo lava i lou lava tagata o lou aiga. Talofa e. Fiu lava mea omai e leai ma se mea e ave. E fai e leai se mea e, e leai se mea. Na o le leai, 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 leai. Oo lava i se suka po o sina masima po o se falaoamata po o se agiagi, ua leai faasoloatoa. A o la e fai lava lau upu e ua ta fia ai lava. Onosai, ua ta se fia? Ua ta se fia? 42. E, ua umi tele lenei. Ua ta se fia? O lea ua afa le tolu ua mai oi toeitiiti lava. Ia onosai, ia faavela tatou meaai ua loa, faavela ifo loa, ta loa le lima tatala loa. Ae fai mai le tala a le Atua, talofa e, ua tiga lou manava i na mea, ae se vaai i le le sao au mea ia e fai. O mea la ia e ua faatasi ma le anapogi. Manaia le faamole o lou laualo ona o le anapogi lea, ae silasila mai le Atua, o lea e te fesoasoani i tagata e sulu atu. Amene! O lea e te faapena ona e faaofu ma e faalavalava, e foai atu mea e le lua tuaoi. O ai a se isi e sau, ave i ai le meaai. Amene! Pele o le Atua, oka, se kia sole, se kia lea tagata. Ae anapogi atu la ma e valaau atu mai le Atua, e a, o le a se mea e te manao ai? Vave tele le tali mai a le Alii. Aisea? E o faatasi le futia ma le a? Ma le umele. E le o le umeke, o le umele. My share your food with the hungry. Provide for the poor and the wanderers with shelter. To see the weak, the naked, and to clothe them. Ia, vaai le taimi lenei, ua leai ni fale o isi aiga, ua leai ni lavalava, ua o lava le vai ma ave. Vaai se aiga e te fesoasoani ai. Amene. Vaai se aiga e te iloa ua faaletonu lona fale, ae mafai ona e fesoasoani ai, alu e fai. E alu atu la lau apogi faatasi ma au mea ia fai mai le Atua e fai, matua seeti lava le anapogi. Amene. Ae te fiu e nofonofo faatalitali le lima ae leai se mea ae te aiu, e le faalogo mai lava le Atua ia oe, leaga e malosi lou aiu. Mo le fua lea o le manava, ae leai se tali mai a le Atua, e malosi le aiu o le loto. Amene. O le taua lea o le a fai, o le manava ma le loto. Ae fai mai le Atua, maumau lava lou manava na e fia ai, ae a? Ae aiu lou loto. Ua leai la se tali mai a le Alii. E, e ese lava tatou mea, ese mea a le Atua. Mea foi lea e ala ai ona fai mo sauniga o le Aso Sa, tatou te omai ai tatou te ave le viiga i le Alii, faalogologo i le upu o le a aoao ai tatou. Leaga o le Afioga a le Atua lea i ala o le Atua. Amene. Ia faalogo i le fuaiupu e 7. O le 8, a, sau. Ona gafoa mai ai lea o lou malamalama e pei o le tafaoata, e taalise ona tupu mai foi o lou malolo. E alu atu foi lau amiotonu i ou luma, e muliau mai le pupula o le Alii ia te oe. Ua sekia. Na oo le taimi ua luluki le matagi ma le timu. Ia, susulu mai lea o isi tagata. Fai mai lea o le, ia, o lea na susulu mai tagata, fia maua se lafitaga fatu. Ia lelei, vaai se mea e tuu lelei ai nai tagata. A ua le mafai ona toe sao atu se taavale i ina. Na o outou lava nofo i ina, ia tatala le pa ae faataga uma nai tagata. Ae ana leai se lagona faapenei, loka le pa, sue le mea e ola ai le tagata ia. Matua foi le eveni i le 2012, na matua faaleagaina uma fale o nai aiga. 30+ afe na spend e le tatou Ekalesia e fesoasoani i aiga uma ia. E le gata o aiga o le tatou Ekalesia, a o nai aiga e le lolotu mai, a ua matua faaleagaina o latou fale. Sa tufa uma i ai ia siaki tupe fesoasoani ia latou. Aisea? O lea e sau i totonu o le Afioga a le Atua. E le o se fia lelei o le worship center, e le o le fia tau au tagata e tele tupe, leaga o lea e i totonu o le Afioga a le Atua mea ia. A tatou o atu la i le anapogi ma le tatalo i luma o le Atua, a o lea e silasila mai le Atua, o lea tatou te faatino mea o lo o fetalai ai, e vave lava ona tali mai le Atua i mea o lo o manao. A o isi, e te fai atu fai mai, e le fia lelei lava. O le fia lelei ia o le a le tamaitai. Aua e te faalogo i le pola motu mai tua. Aua le faavaivaia oe e tala a tagata. A e mafai ona e fesoasoani i sou uso mafatia i lenei foi afa, fai. A i ai se mea o lo o moomia, fai. Feiloai toeaiina i se taimi, ia ona vaavaai lea po o le a se gaoioiga a le Ekalesia e fesoasoani i aiga o le Ekalesia. Faafofoga mai foi aiga o le Ekalesia, e le o iloa atu e matou po o le a le tulaga o i ai. Pau lava lea o le mea, tatalo i le Atua aua ne i faia e tagata Samoa ia amio na faia e le isi auvaega Samoa. E le i paua latou fale i le afa, ae na o atu talepe i lalo, ae o claim i le Malo ia maua mai tupe a le Malo. A o mea na talepe i lalo ae le i talepea i le afa. Fuaiupu e 9 o le a faitau atu. Ona e valaau lea, ae tali mai ai le Alii, e te alaga atu, ae fetalai mai o ia, O au lenei, pe afai e te faateaeseina le amo ia te outou, o le tusi o le lima ma le upu vale. Ioe. Mai le Atua, a e valaau mai ona ou tali atu lea. Pau lava lea o le mea e le gata o isi mea ia o lo o fai mai ai le Atua, a o le isi mea o le tusi o lou lima ma le a? Ma le upu vale i tagata. Upu vale, malicious talk. Ituaiga talanoa foi lele e faapena ona talanoa e faaleaga ai tagata. Faufau ai se mea leaga e faaleaga ai lou uso, aemaise o le tusi o le lima. E matua oti lava le tatou anapogi pe afai o lea e te anapogi a o la e tusi lava lou lima ma e faufau leaga ina ia faaleaga ai se isi aiga po o se isi tagata. O fea lava le mea lena e te i ai. Ae a o lou anapogi ma lou agalelei ma lou alofa, lou fesoasoani, loto maualalo, fai le mea e viia ai le Atua. Amene. E au lava lau anapogi i luma o le Nofoalii o le Atua. I le anapogi lea na tea atu nei o Tanielu, a fetaui atu i si a mai, ia viia lava le Alii, aua te le iloa po o a mea o le a ai sole, ua ka le lava ai lau laau. Fai atu, ia, onosai. A te vaai atu i le gaugau o le tatou uso. A le afiafi lenei, o lea ua faaopoopo mai e le Atua ma mea e o faatasi ma le anapogi. Ana toe 3 vaiaso ia totoe, toe 2 vaiaso ia totoe, lea tatou te oo ai. So o lea la ua e faafofoga mai, e i ai mea e o faatasi ma le a, ma le faagaogaoii o lou manava, ma le faatigaina o tatou i o tatou lava tagata, ae i ai ma isi mea fai mai le Atua e tatau ona tatou faia. Amene. Fuaiupu 10. Afai foi e te alofa atu i le ua fia ai, ma e fafaga ia maona o le ua tiga, ona alu ae ai lea o lou malamalama i le pouliuli, ma lou pogisa e pei o le aoauli ia. Faasolo ai lava fuaiupu mulimuli 11. E taitaiina foi oe e le aunoa e le Alii, e faamalie foi o ia ia te oe pe a ogevai, ma faamalosia ou ivi. E avea foi oe pei se fanua ua faasusuina, e pei o le punavai foi e le mate ona suavai. Ia, ua lava foi lea lauga. O lea o le a pogisa mai fafo i o. O le isi mea na ua mafaufau po o le a le meaai la e faatali mai. Leai o lea ua tatala le agatonu le ae toe amata taeao. Ekalesia, faafetai lava i lenei agatonu tatou te o ai. Faamalo foi le tatou galulue faatasi i le tatalo ma le agatonu o lo o alu nei. O se lagona fiafia lea ia te au o lo o tatou o, e ui lava pe o uma po o nai nisi, se faafetai i le Alii. A mafai ona tatou o faatasi ma uulima faatasi i lenei agatonu ma le tatalo, viia le Atua. Ua oo nei ananafi, le Aso Toonai, ua ou ala mai i le taeao, ua ou fia ai. Ou fai atu loa i lau fanau, o, oi fai mai se tatou ti ua ou fia ai. Ua uma nei ona fai mai le ti, ae fai mai le isi vaega o lau fanau, Dad, a faafefea la ona pou? Ua ou fai atu, se ua galo ia au le tatou agatonu. O le a foi le agatonu lea e fai? Fai mai, se ou te ofo. Ou fai atu, ia ua lelei. O lea ua faapea au ia, Aso Gafua, Aso Faraile, tatala le Aso Toonai, Aso Sa, toe Aso Gafua, Aso Faraile. Fai mai lau fanau, pei e le o lena ea. Ou fai atu, ia ua lelei, toe avatu tatou meaai i tua, se i toe saili po o fea le sao o le mea lenei. Ia, ona taofi loa lea o le mea. Ou toe alu loa i au pepa la na fai mai ai le design, ua sue ua le maua le pepa na ta, a o le pepa na ou tusia la e i totonu lava o lau faila. Sei mai loa. Ma le sei mai e faauma i le Aso Toonai, ae tatala le Aso Sa. Ou fai atu, viia le Alii. Oo loa i le Aso Sa, ia, sue loa e le Tui ma le, ia mea uma i luga o le laulau. Ia, lea la tatou toe foi. Fai le gata o tafatafa, malo le onosai. Ua ou iloa lava ua e fia ai. Amene. Ua e fia alu lava se i faauma mea la e totoe mai, leaga o lea o le a toe faaauau taeao le anapogi. Ekalesia, o mea na e fai mai le Alii, ia aua ne i outou faia le tou anapogi mai ia te au, ae tou tiai mea ia. Ia o faatasi ia le faamole o lou laualo mai le 5 i le taeao i le 5 i le afiafi, atoa ma lou soifua alofa, agalelei, faamaualalo, loto faamagalo, alofa i se tagata. Amene. Aloese mai le amio leaga, ia taumafai e aveesea fusi o lo o nonoaina ai nisi ona o amio ma mea o lo o tatou faia. Ia, o le suafa o Iesu, o le upu lena a le Atua i lenei po, tatou tulai. Le Atua, le loto lava ia ia te au ma lenei aufaigaluega i faifeau toeaiina, ia aua lava ne i i ai se mea matou te taofia, a ia aoao lenei Ekalesia i ou ala. Ia aoao ou tagata ma lau lafu mamoe i ou manatu, aemaise o lau Afioga. Tatalo atu ai le Atua i lenei po, faalautele lou agaga, le feau, le taeao ma le afiafi nei, aua o lo o nonofo lau Ekalesia i ou luma i le tatalo ma le anapogi i lea aso ma lea aso. Nonomanu ia te oe, aua lava au taitaiga ma le faatinoga o le upu na e aumaia mo le 2018. Matou te le toe masalosalo le Atua, o le a e faataunuu ma e faia, ae faia i ou ala, e faia i ou manatu, ma le mea ua e finagalo ai. Le Atua i le afiafi lenei, matou te patipati ma le loto faafetai. Faafetai mo lau upu. Faafetai le Atua i lau Afioga mamana. Faafetai i lou Agaga Paia. Foi a le viiga ia te oe. Ia viia oe, ia viia oe lo matou Tama. Matou te toe tuuina atu lenei viiga ia te oe. Blessed be your holy name, Lord Jesus. Blessed be your holy name, Lord Jesus. I will never cease to give you praise. You are Messiah. You are. There's no other name by which we say. You are Messiah. You are Messiah, deliverer. And blessed be your name. Blessed be You are marvelous. How marvelous, how wonderful is my soul shall ever be. How marvelous. How marvelous, how wonderful is my Savior. Be to our God. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. How marvelous. How wonderful. How marvelous, how wonderful is my soul shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior. Be to our God. Lift up your voice. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. Ia, le Atua, o le a faaauau a taeao le anapogi ma le tatalo a lau Ekalesia. A lea ua faamanino i lenei Aso Sa lou fetalai mai. Ia o faatasi le matou tatalo ma le loto faamagalo. Faamagalo uma tagata o lo o faia mea leaga ma matou ita i ai. Ia matou faamagalo lava e pei o lou lea finagalo. A ia o faatasi lenei anapogi ma o matou ola faamaoni ia te oe, e pei ona e fetalai i lenei po. Ia manogi lelei a matou tatalo ma anapogi i ou luma. Ia talia e oe a matou anapogi ma tatalo i ou luma. Aua o oe o lo o i ai le aiatatau e te talia ai pe te teena ai. Le Alii e, ua fano lava ou tagata ona o le leai o se malamalama. A o lenei po, matou te le tetee i lou malamalama. O a mea ua e fetalai ai, fesoasoani mai Agaga Paia ia matou faia, ia matou faatinoina, ma ia matou ola ai, ona e faapena lea ona e tali mai ma e faafofoga mai i nei anapogi ma nei tatalo o lo o faia atu ia te oe. Faamanuia lau Ekalesia, ia e faamanuia ia i latou. Matou agai atu i aiga lenei po, sausau taavale uma. O ai nisi aiga o lo o mafatia i lenei matagi ma lenei lologa, le Atua, se i alofa foai le alofa ia i matou uma lava, se i matou fesoasoani atu. O le avanoa lelei lenei, matou te faatinoina ai mea o lo o e fetalai mai ai. Faatasi mai lou mana, lou Agaga Paia, faamanuia ia Samoa. Manuia matou taitai i le alii Palemia, le Kapeneta ma le Palemene. O le ao o le matou Malo, ia i ai lou agalelei ia Samoa. I lou suafa ua valaau atu ai, and everyone shout. 1, 2, 3, to God be the glory forever and ever. Amen.